Umzimba, umzimba uyafuna, uyazi umzimba uyafuna ukubethelwa lelanga. Lelanga uyalifuna umzimba. Ukubethwe lelanga umzimba. Ilanga linayo into eliyenzayo apha emzimbeni womntu. Umzimba ubethwe lilanga umzimba. Ube active. Uyaphila. Hallelujah. Uyaphila. Kasithengisele abantu abagulayo, singathengiseli imissionary. Ngakanjani? Ngathi ii-patients ezicingelayo. Uyabona le patient, in reality you are not sick, but the condition of yakho ithi uyagula, but wena kahle awuguli. Mali imeko yakho ibona ngathi uyagula. It's not mean that. Funeka xa ugula ivakale uba ye namhlanje ndinayo ingxaki namhlanje. Mangabe into yama ekuseni ndiyadangala, sowuqhamuka phambi koodlumi. Hayi, ziva uyanakekelwa. Uyanakekelwa. Bakhona abanye abantu bashumayela, bashumayela, ungathi uyadlala kwesi situlo, afuna uhlala. Diniwe, diniwe mntakathini. Wawujonge 20 minutes lemileyo phaloku, yinto nalesi situlo. Diniwe. And ayikho into edinisa ngaphezu kongenzi into. Hayi mntanam, ayikho into edinisa ngaphezu kongenzi into. Ngoba kaloku imasizilele negazi nalo selihamba ngoku nge-slow motion salo, ngoba kuyadamusa. Kuthiwa intwana ithi intombazana yakho ithi zilele, zidangele, ziyonqena. Noma isekhwaze ethandaza, ubona yelokhu lokhu noma sethandaza akakwazi ukuthi egameni likaJesu, akakwazi nje. Yonke nje, yonke intwana nje iyasebenza ngoba udangele umzimba. Eh? Wena ungathandaza abantu abathi hey, phuma thina egameni likaJesu, phuma thina. Hayi, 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 hey. Hayi, hayi, khona amaxesha ubona uba funa ungene in the sphere of warfare. Sphere ye-warfare, amandla kakho sekukhwazeni, kodwa ungakwazi ukukhwaza kubonisa ukudangala nokufa komzimba. Phinde ke icawa yethu ine-culture ephinda ibulale ukuphila kwethu, ngoba phenkonzweni uba una-22 years utshatile, sesithi tata kasibizi, kuthiwa itata kwinqenerha unodangalo ozofika bahamba kade xa ehamba ubone utata, utata nyhani lo utata lo. Bomoshekile, kuthiwa kuye mama na-30 sengumama nyhani, osukuma kasakwazi usukuma ngendlela e-right, thatha ixesha uphakame. Mama, mama wakwabanye, mama, mama emntaneni negazi. Suke kwibhulibani ngawuze ngapha wathuse nje, angarelaxi kule meko yobe ngutata ubonakalawasekonophakama azakwanophakama ungutata. Hey, moya ndini. Abanye bayatshata basuke nakuba team. Ungacinga uba umntu inoba ikhona le nto siyathina ngoku. Nesi nduzile le nto. Umntu ozatshata seyasuka la kwezo mayikhi. Ufuna uzinze umamele. Ufuna uzinze. Awunophakamisa speaker, akano-answer, ngutata yena. Yena ungutata. No, the choir youth. Sina uyazi. Awuthi sicela youth, cela abantu abangatshatanga. Awujonge ootata noomama abashekileyo. Abafika noku-40 nje. Abafika noku-30 abo abantu. Ngoku uSirayeli iyamsinda igold. Iyamsinda. Hallelujah. Akwazi nokubona inyama, iyamsinda igold. Iyamsinda. Bulala umzimba. Yebo. Uyibone segodikiwe. Avuka umntakaThixo, ahlabe, anxibe isuti, icingo phaa phezulu egadini liwile. Liwile. You're not ready to study. Fushare. Fushare. Ayikho into eyibonayo nje, ibona ukushare. Share. Ngoba uyazi angathi seyile kulo mcimbi uphosela iphilisi ngakubetha emagqatheni. Sikufile ingathi inkonzo hayibo. Mamela, zashumayela le andinibashelwanga but ndiyanithanda. Mamela, uJesu xa enyula abafundi akazange adibane nosithubeni ongananto yokwenza. Ucinga uthetha ngoPetros, yayingabantu ababeneminatha yabo, bevuka ekuseni beloba, bawutshona ilanga bahambe boloba. Uthetha ngoMateyu, yayingamadoda.